Ngoika iga ase ekenyoro eke iga kia Igoma, nseme chiga chia Kijauri ewadi ya Nyansiongo, ase tokomerana amo neamate eye iga baito matete basinyire eki bagokora kobwatekana amo nogosinywa koroberia amatanga a nyagosira. Iga esita tobwate nensemo ye chibesa, ase eng'encho twatemire komioka ase abairi, na abasani aba ang'e ang'e, lakini titoraika erigori eria eganeiri. Koreng'ana amo neamate eye iga nyagusira ase erieta Makarius Getosi, iga abere gakoba omorwaire ase egeka ase asire obogima bwaye, neamate eye iga koborwa enibo buna bakoerera. Nabeire nkonyora obokong'u, kende nkeiyo nakorire ase enyomba eye gose ngokora kende gose nkoragera buya gose ki, gento ekio tikeiyo. Mbwate esita chinsa chionsi, besa timbwati, na omwana oyo ochete gonsirera bono, nasinyirwe ng'a ng'aki nkomokonya korwa nyagetari aria morete kache koenigwa. Nyagosira ntata, nere omoibori nabwate bweka ense eye, inche nayeteire timbwati mama gose gose mwana ominto, onde bwensi oyo oigure ririanda eri natigaire inche bweka ense eye, gosaba mombwate ase eng'eni tata, gento nkere ekebe go gosiria omoibori bweka kwabwate, bono nabo ngwetachera inche bweka iga, na gasi teiyo mbwate, ndarigia ande ninkora ki nonya na echianga, ninche namorendete nyagetari mpaka edageka ya omoerio. Nabo anachetwe amagoro kindoche, nonya na amagoro ayio ninche nararete nare eward, mpaka edageka eyemo ere buna narimia enkoro iga, nabo antigete iga. Oro nigo besokire na koboria Abasamaria abaya gocha ase enka eye iga, na konyara koba bakobwatoka obokonyi, erio baroberie amatanga nyagosira na goakana chibill chia nyagitari. Bono enka eye, egento toganetie mono korwa ase abaminto baria babwate riyianda, na obokonyi. Asante sana ase abakubwa barankonye, omokubwa Osero, gavana yaito Nyaribo, senator yaito Okong'o Omogeni, na ewomen rep yaito mware gwancha, egento eke mokeire enkoro ime. Gaki, oyoratware amabera, ankonye. Ase abaminto baria baratware okwania kwa ogotokonya, enamba y'esimi nigo ere 07 97 3 0 0 0 3 8. Amarieta, Naomi Getusia. Inkoripotera egetaseni kia Wanchete kia Getembe Korwa iga ase ensemo chiga chia ekenyoro kia Igoma, Kijauri, ewadi ya Nyansonga ebunge ya Burabwo ekaunti ya Nyamira, inche gongorokwa Polycarp Okara.